عسلامة. Asma, ça va? Ça va? Oui, معانا سلسبيل ثابتي. آه، donc, قبل je vais me présenter. Anna Yasmine et je suis la cofondatrice de House of Care. احنا on est une association اللي نخدموا على la visibilité des femmes dans l'histoire. L'activité principale interne, c'est bien sûr les نكتبوا des articles, etc. وساعات نعملوا des vidéos وsurtout توا نخدموا على diversifier le contenu interne, نعملوا des vidéos, des rencontres, peut-être avec des gens qui vraiment nous inspirent. Voilà, توا معانا سلسبيل ثابتي. Donc, euh, le sujet اللي باش نحكيه توا c'est l'entrepreneuriat. Mais surtout les femmes dans l'entrepreneuriat. Je pense que la lumière elle est un peu trop forte. Voilà, c'est bon. Voilà, je te laisse faire la suite, hein. باهي. عسلامة الناس الكل، أنا سلسبيل ثابتي، فرحانة برشا اللي نكون معاك اليوم ياسمين في اللايف هذايا، سورتو راه أنا مانيش بعيدة عليك برشا، مانيش مستنسة نعمل دي لايف على انستغرام، دونك أنا كيف كيف نتعلموا مع بعضنا، اي فوالا دونك تري هوروز إني نكون معاك اليوم. Ok, pour commencer, احكينا شوية خاطر أنت bien sûr la cofondatrice نتاع Youth Hub. احكينا شوية على c'est quoi Youth Hub, اش تعمل فيه, c'est quoi l'objectif نتاعك, etc. Voilà. D'accord. Donc, Ina, je suis la cofondatrice de Youth Hub, كيف ما قلت. عملت Youth Hub مع أشرف مطر. En fait, Youth Hub offre des programmes d'entrepreneuriat وديزاين للصغار اللي عمرهم بين 6 و 18 سنة. Donc, أنا وأشرف مطر كيف كنا صغار وسcertainement برشا من اللي يسمعوا فينا اليوم كيف كانوا صغار ما كانش عندهم l'opportunité pour explorer leur potentiel باش يجربوا حاجات عمرهم ما جربوهم وباش يعرفوا هما فيش باهيين الحاجات اللي يحبوا يطوروهم في رواحهم وكل شيء. دونك كيف كبرنا قلنا علاش ليه ما نوفروش الحاجه هذه للصغار اللي كانوا في عمرنا وتوا يستحقوا انهم يتعلموا حاجات اللي يكونوا باهين برشا وقت اللي يكبروا، كيف ما لا بريز دو بارول اون بوبليك، كيف ما الكونفيونس اون سوا، كيف ما ساعات يعني نوصلوا نقراو في الفاكولتي وما نعرفوش احنا شنو نحبوا ولا الاختيارات نتاعنا. دونك هذيك اللي خلينا نتبعوا l'entrepreneuriat ونخليو الصغار تعرف comment créer des projets, comment persévérer, comment travailler en équipe ملي هما صغار باش وقت اللي يوصلوا للفاكولتي ويوصلوا يحبوا يختاروا الفيليير اللي يحبوا يقراو فيها ولا يخدموا فيها يكونوا حاضرين بور لو موند دو ترافاي ويكونوا عندهم لي كومبيتونس نيسيسير اللي تخليهم ينجموا يخدموا ا تو مومون في اي بلاصه يحبوا عليها. Donc, on a commencé Youth Hub en 2018. J'ai 26 ans. كيف بديت يوث هاب نقرا يعني وقتها مازلت نقرا ولليوم دايوغ مازلت نقرا اي جو بريبار مون بروجي دو تيز. دونك بتاتر حاجه من الحاجات اللي نحب نقولها للعباد اللي يتبعوا مش معناها نقرا معناها ما نجمش لونس مون بروجي. دونك كيل كو سوا لاج اللي انت فيه كيفك انت ياسمين اليوم الاج دو 14 ans حالة الاسوسياسيون نتاعك هاوس اوف كير كيف ما عبد ينجم يكون عمره 9 سنين 8 سنين 20 سنة 40 50 60 whenever عندك l'envie باش tu lances quelque chose une initiative ou un business fais-le et satisfais ta passion satisfais tes envies. Voilà. بالحق أنا la première fois que j'ai vu Youth Hub, j'ai vu vraiment les femmes en bâche d'ambition. Aux aides, je me suis posé la question, elle est بالحق أنتم vous êtes un incubateur de start-up. La plupart du temps احنا نشوفوا في les incubateurs على الكبار par exemple Flat Six Labs voilà, c'est tous des incubateurs et vraiment ils visent ils vont pas aller voir l'arbitre les petits voilà les rares pourquoi vraiment انتم خاطر la spécialité vraiment نتاعكم comme ce qui vous démarque des autres et vous vous intéressez vraiment les rares. Donc pourquoi عندكم
cet objectif-là. باهي احنا وقت اللي on a eu la discussion يعني انا واشرف وقتها انا j'étais incubée يعني j'étais dans un projet qui était incubé في un incubateur de start-up واشرف était le startup manager في l'incubateur هذايا donc وقتها انا يظهر j'avais 22 ans je pense وكنا نحكي وقلنا اللي réellement اذا كان y avait un incubateur للصغار واحنا صغار راه peut-être notre carrière تبدلت على الاخر خاطر réellement توا ماشيين في un monde اللي مش الدبلوم qui compte mais plutôt c'est qu'est-ce que tu sais faire donc c'est vraiment tes compétences interpersonnelles هما اللي قالوا وين تنجم تمشي وكل شيء donc كيف لينا لو besoin هذاك وشفنا اللي احنا بيدنا كيف كنا صغار peut-être on avait besoin انه عبد يورينا ويقول لنا اللي ça pourrait être le cas وكل قلنا pourquoi pas ما نعملوش الحاجه هذه للصغار وكيف ما نشوفوا معناها في امريكا والا لوروب وكل il y a des enfants qui commencent très tôt l'entrepreneuriat donc علاش ما تكونش تونس parmi les pays اللي فيهم l'entrepreneuriat pour les enfants. C'est vrai, حتى même في العالم الكل on voit اللي vraiment les jeunes générations عندهم comme كيما une révolte en soi كيما bon فما ملالا Greta Thunberg الكلهم c'est vraiment العباد اللي ont quelque chose à cœur وبالحق ça parle beaucoup plus à le monde d'aujourd'hui خاطر bon vraiment احنا اليوم عندنا des sujets vraiment importants كيما le réchauffement climatique ولا حاجات هكاك donc de voir il y a vraiment une jeune génération qui veut se révolter qui est vraiment un don بالحق pour faire changer les choses donc c'est vrai il y a avoir un incubateur de start-up pour les enfants c'est vraiment encourageant surtout اللي عندنا ديما نفس الإيدي في مخنا اللي لازمنا نستناو حتى كي نوليو 18 ans ومن بعديك نعملوا des études ومن بعديك donc vraiment أنا par exemple بالنسبة لي qui dit j'avais vraiment pas du tout l'impression et j'étais en train de créer le business où vraiment je devenais une entrepreneuse c'est vrai au début qui dit au tout début j'avais juste l'idée bon bien sûr les gens m'encourageaient à ma fameuse idée l'abed يقولوني أي مازالك صغيرة و tu peux لازمك tu attends d'avoir plus de connaissances ou تعمل des stages dans معناتها tu observes كبار يعملوا donc vraiment c'est pas tout le monde mais il y avait beaucoup de personnes qui m'ont dit ça ومن بعديك بالحق je les ai pas écoutés وعملت juste le site web نتاعي où vraiment je me suis dit elle c'est vrai vraiment qui عندك فكرة vraiment حاجة qui te tient à cœur لازمك تعملها ou tu te lances c'est vrai quand j'ai fait le site web نتاعي j'ai pas du tout j'avais aucune connaissance في حتى شيء بديت هكا j'ai fait plein d'erreurs qui me dites ou en fait j'ai appris حاجات اللي بالحق à l'école ما نجمش نتعلم je peux pas les apprendre par exemple tu développes un site web voilà qui fait comment attirer les personnes fait site web نتاعك voilà comment écrire des voilà كيفاش tu fais un live sur Instagram voilà par exemple et donc oui j'ai vraiment tu peux pas les apprendre à l'école ou donc bien sûr voilà c'est très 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 important d'apprendre déjà tout seul on m'a dit que bien sûr لازمك تعمل ton entourage qui m'a j'ai fait mon entourage مع يثهب donc voilà donc توا عندي une petite question سلسبيل اي juste قبل ما تسألني حبيت نقول en fait يثهب est faite exactement pour les personnes comme toi اللي عندهم une idée اللي qui tiennent à cœur الحاجات اللي يحبوا يعملوهم وما لقاوش peut-être l'entourage اللي يشجعهم ولا يخليهم يعملوا الحاجات اللي يحبوهم
Donc, ديما في l'entourage نتاعنا quelle que soit الحاجة اللي نعملوا فيها, il y aura des personnes اللي باش يقولوا لنا اي vas-y كمل, وفما d'autres personnes اللي باش يقولوا لنا ليه مازال بكري عليك, إذا كان كبير باش يقول لك ليه سي بون ما عادش تخلط, ماكش tu n'es plus jeune, إذا كان صغير باش يقول لك بالعكس مازلت صغير ومش وقته. Donc, il y aura toujours les gens dans ce sens. Et ما احنا exactement يعني كيف ما قلت انت اللي قلت الكل, يعني هذاك هو اللي احنا نحبوا نخدموا عليه, خاطر نمنوا على الاخر بالبوتنسيال اللي عند كل صغير. خاطر صحيح ينجم يكون صغير في العمر, مي الى بوكو دو بوتنسيال وعنده برشا افكار اللي بوتيتر الكبار ما ينجموش يشوفوهم. دونك بالعكس اون ا بوزوان دو بوتنسيال اللي عند صغار, وهذاك علاش احنا عاملين يوث هاب سي اكزاكتومون بور لي بيرسون كوم توا. وفرحانين برشا اللي نجمنا نعاونوك. Allez, merci. Hatena, vraiment, Isab, c'était. Et je pensais pas que vraiment, vraiment, ça a été une aide. بالحق. خاطر, à un moment donné, qui était de start-up, à un moment donné, les ناس اللي ils te donnent هكا une direction ولا une opportunité. خاطر bien sûr تنجم تعمل حاجات هكا وحدك, à un moment donné باش يجيك la question واللي بعده qu'est-ce que je vais faire شنو اللي ou c'est vrai on a besoin زيادة ساعات d'avoir l'avis d'autres personnes ou surtout les entrepreneurs خاطر هما les plus expérimentés. Donc, vraiment, quand j'ai rencontré Youth Hub, je ne pensais pas que vraiment ça existait au lieu de l'école. Donc voilà. Donc, عندي سؤال ليك. شنو بالنسبة معناتها أعطي الأفي متاعك 100%. شنو l'entrepreneuriat pour toi? Donc, مش définition, أما juste أنت كيفاش ترى voilà. B, بالنسبة لأنا l'entrepreneuriat, c'est avoir des solutions à des problèmes qui te rencontrent. خاطر ساعات يعني on rencontre des problèmes وكيف نشوفوهم on est فما برشا عباد يكونوا indifférents par rapport les problèmes اللي يعرضوهم. Par contre, l'entrepreneur هو العبد اللي كيف يرى أي مشكلة quelle que soit هي شنية ديما يخمم فيها en tant qu'opportunité ويولي يحب يلقى حل للمشكلة هذيك. Et à chaque fois, Dima, je fais des réflexions à la حياتي ou le parcours entier et كل شيء, et je vois que j'aime toujours lancer des initiatives, j'aime toujours trouver des solutions les problèmes تاع العباد. حتى ساعات عبد باش يجي يحكي لي حكايه ولا اللي هو تلقاني ديما فك المايند سيت نتاع trouver la solution pour cette personne là. Donc l'entrepreneuriat بالنسبه ليا c'est trouver des solutions pour des problèmes. Et vu que c'est de l'entrepreneuriat, donc on doit faire de l'argent. Donc voilà, c'est lancer des business qui trouvent des solutions pour des problèmes existants. Et je suis beaucoup plus intéressée l'entrepreneuriat social que l'entrepreneuriat pur et dur, dans le sens où je lance des initiatives où elle a un business où elle a le but derrière n'est pas vraiment قديش تدخل فلوس, mais plutôt how much you make impact. Donc l'entrepreneuriat social هي تخليك تخمم في الزوز. هذاك علاش on a lancé Youth Hub avec يعني le but انه تكون Youth Hub une entreprise sociale qui vise à impacter les gens et principalement les enfants dans notre cas. Mais en même temps, on est une entreprise rentable, on a des revenus, des charges et tout. Donc, c'est vraiment une entreprise, mais en même temps, on fait de l'impact. Ouais, c'est vrai, la question le flou, l'argent, يجي vraiment très souvent. Par exemple, كأنا نحكي مع صحابي على هكا le rêve نتاعهم ولا كيفاش comment ils voient leur futur ولا ديما عندهم la réflexion على le flou. Bon, par exemple, أنا عندي une expérience, j'étais en cours d'anglais à Adi où جينا le débat على كيفاش على your future. Donc on devait هكا dire شنو هو الحاجة المهم في الفيوتشر نتاعك. Donc و vraiment j'ai été étonnée اللي نشوف اللي برشا العباد يقولوني en fait لازمك
تولي تبدأ indépendant. Donc financièrement لازمك عندك Mhm. فلوس ومن بعديك تنجم tu te concentres على الآخر على le projet نتاعك وعلى vraiment اللي تحب تعمل. Donc vraiment عندنا Mhm. cette question là اللي par exemple العباد اللي ما عندهمش vraiment les moyens باش يكونوا في des incubateurs ولا عندهم vraiment الفلوس pour باش يبداو زاده pour avoir les revenus نتاعهم pour vivre tout simplement. كيفاش comment ça marche Par rapport au Youth Hub, en fait, les services qu'on offre, وين les parents يدفعوا فلوس والا les collèges privés والا les centres qui nous appellent يدفعوا فلوس, mais aussi احنا on se déplace dans les régions. Donc d'une part فما اي عبد qui paye de l'argent باش يدخل في Youth Hub, لو فما partie من الفلوس هذيك qui finance les activités qu'on fait dans les régions. Donc هذه حاجة. الحاجة الثانية فما des parties qui nous appellent pour faire des programmes dans les régions où ils financent les programmes هذوما. Donc لهنا فما d'autres organisations اللي يدبروا un financement et puis ils nous payent comme des prestataires de services, des prestataires de services. Donc لهنا يعني الصغار ما يخلصوش les parents ما يخلصوش, mais les organisations هذوما هما اللي يخلصوا. كيف ما آخر action par exemple, on a travaillé avec les enfants en décrochage scolaire. Donc des enfants اللي خرجوا من القراية عندهم عامين 3 سنين 5 سنين, عمرهم بين 15 و 22 سنة, où il y avait des organisations qui en des fonds عندهم فلوس et ont pu financer le programme qu'on a fait dernièrement. C'était يعني فما partie من الفلوس اللي تجي من les parents اللي خلصوا لصغارهم لهنا, والا des organisations اللي هما يحبوا ils financent ce genre d'organisation. Mais sinon الحاجة اللي حبيت نقولها في لهنا سي كو كيف ما قلت انت, يقول لك لما فلوس من بعد خمم في ton projet, alors que par exemple في يوثاب وقت اللي on a commencé grâce à notre PC, connexion internet و notre cerveau. Donc ما استحقيناش اكثر من هكاك, يعني pas forcément pour lancer un projet لازمك un budget كبير والا برشا فلوس والا غيره, mais plutôt tes compétences هما يحكموا في انت قداش تنجم تقدم وين تنجم توصل. من بعد il y avait deux choix, soit lancer Youth Hub en tant qu'association, et ici Youth Hub باش تكون dépendante من les membres نتاعها اللي هما باش يكونوا des volontaires principalement, باش تكون dépendante من les donations اللي يعطاو والا يتعطاو والا les grants اللي يتعطاو, والا تكون une entreprise sociale. Oui, we make revenues. معناها فما des revenus اللي يجيونا, on vend quels que soient nos services ou des produits ou غيره, وهكاك نكونوا بالعكس indépendants financièrement. ما نقعدوش نستناو في شكون يعطي دونيشن باش نجموا نخدموا ولا غيره. دونك وعندنا لوكال, on a des charges fixes, on paye des salariés. دونك لهنا حاجه منظمه اكثر qui garantit l'impact. Par exemple, on était dans une association. L'association, généralement, elle est basée à la... نكمل نحكي ياسمين قصة. ça va تسمع فيا ولا C'est bon, c'est bon. Donc, quand on était une association, peut-être les membres, ils sont des étudiants. Ou les étudiants, par exemple, في الpériode نتاع les examens, ما عادش ينجموا يعملوا des actions. Tu vois, donc لاني باش نقعدوا بالعكس في عوض ما نكونوا ديما نخدموا ديما عنا امباكت وديما نوصلوا للصغار وديما on se déplace dans les régions, باش نوليو ما نجموش نعملوا برشا حاجات اذا كان كنا association. Donc d'où le choix نتاع une entreprise sociale. Donc vraiment c'est vrai, il faudrait vraiment penser à vraiment le rêve interne, ou pas seulement penser à le financement ou qui fait oser. Je pense les Bachar al-Abed ils réfléchissent beaucoup au
الاخر معناتها ils font pas un grand pas ولا donc انا je sais pas elle خاطر un manque de motivation ولا vraiment la société مودرن فما une mentalité هكا اللي تقول voilà لازمك à 100% تكمل القراية وعندك دي بنات ومن بعديك سي بون سي فريلانس تعمل اللي تحب donc vraiment انا je pense que c'est vraiment un l'école ou la société a un impact كبير على justement ce problème-là où je pense l'idée de اليوم فما une grande différence il y a une grande différence par rapport à il y a 30 ans ou à 40 ans dans le sens où اليوم عندنا les réseaux sociaux عندنا برشا on a internet فما جوجل زادا donc عندنا برشا des outils pour créer la boîte notre boîte en freelance complètement ou mairie par exemple il y a 30 ans ou à 40 ans il n'y avait pas internet donc par exemple انت تبدا ما عندكش برشا فلوس وتولي par exemple menuisier ولا ما نعرفش شنو وتحب تعمل par exemple ما نعرفش pâtissier معناتها كم انت ما عندكش برشا فلوس و c'est vrai mais par exemple bon قبل ما فماش des incubateurs ولا حاجات comme ça donc peut-être Ellie c'est vrai c'était plus difficile ou c'est pour ça Ellie القراية وتختم بالكدا وكل شيء ça aide à pouvoir من بعد يقولوا اوكي سي بون باش نعمل لا باتيسري نتاعي ولا حاجة هكا donc انا je pense اللي peut-être que je dis n'importe quoi ما نعرفش اما اللي vraiment اليوم عندنا une facilité فهمت في الحاجة هذيك donc voilà En fait, il y a beaucoup d'opportunités اللي موجودين توا اللي ما كانوش auparavant. والحاجة هذه facilite en fait l'entrepreneuriat. هذاك علاش هي l'entrepreneuriat ولينا نحكيو عليها أكثر ولات موجودة أكثر على خاطر réellement il y a beaucoup plus d'opportunités pour entreprendre. دونك لهنا صحيح لا سوسيتي عندها دخل لونتوراج نتاعنا عنده دخل اما زاده احنا ان طونك بيرسون عندنا دخل كبير في الحاجات اللي يصيروا لنا خاطر ساعات وي اوفر ثينك دونك لهنا فما بروكراستينيشن لو فيت اللي تقعد تخمم برشا ورا بيسي اما ما تنجمش تخرج للعلن وتقول راه انا نحب نعمل هكا وهكا وهكا دونك هذه حاجه الحاجه الثانيه علاش بتاتر زاده ساعات لا سوسيتي والا نو بارون والا الانتوراج نتاعنا يعارضنا في الحاجات اللي احنا نعملوهم خاطر يقولوا بالك شي نفحه وتطير دون لو سونس او نبداو حاجه وما نكملوش فيها دونك فما برشا عباد اللي مستنسه انها تبدا حاجه وما تكملش فيها دونك كيف راك باش تبدا في البيزنس بيان سور سي ان تري غران ريسك واللي باش يبدا في بيزنس ولا باش يبدا في ان بروجي ولا اي انيشيتيف il doit être à la hauteur de cette initiative donc لازم يعرف il y aura des obstacles واللي les obstacles هذيك il doit les surmonter ولازم يشد صحيح il doit persévérer ويكون déterminé par rapport للحاجات اللي يحب يعملهم وكل donc هذاك علاش généralement la société من الأول تكبس علينا شوية pour voir à quel point on est persévérant à quel point باش نكملوا في الحلمة اللي احنا حلمناها à quel point باش نوصلوا فكرتنا jusqu'au bout معناها دونك هذاك علاش صحيح نلوموا لا سوسيتي مي بوديتر السوسيتي قاعده تعاون فينا باش نعرفوا اكيل بوين اون تيان للحاجه اللي احنا نحبوا نعملوا فيها دونك غاديك دون بار من بعد يسوفي تعديت البا هذاك راهو بالعكس العباد اللي يعارضوك الكل باش يوليو هما يشجعوا فيك على خاطر يساب تري بيان اللي انت تحب الحاجه اللي تعمل فيها واللي انت مغروب بها واللي انت تحب تكمل فيها دونك حتى العباد اللي كانوا haters ولا ما كانوش they weren't supporters وكل à un certain moment باش يوليو بالعكس يحبوا يعاونوك ويحبوا يدزوك ويحبوا يقفوا معاك وكل على خاطر شافوا à quel point tu tiens للحلم نتاعك. اي bon c'est vrai اي que peut-être les femmes ont un côté positif à l'aide de l'école. Bon, pour rentrer dans le vif du sujet, donc, je n'ai donc, على l'entrepreneuriat, etc. Amateur, je n'ai en tant que femme. Bon, اليوم فما quelques inégalités
entre les hommes ou les femmes. Ou bon, نعرفوا اللي par exemple ça dépend برشا من البلاد. Par exemple في فرنسا فما برشا من الناس اللي par exemple les femmes sont pas payées pareil كيما les hommes. أما par exemple في تونس ما عندناش المشكلة هذه. Les femmes sont pratiquement كيف من les hommes. Ou donc نعرفوا اللي تونس هي un pays très très développé à ce niveau-là. Bon, j'ai regardé شوية هكا les chiffres وبالحق حتى في الدومين scientifique اللي في فرنسا فما une différence vraiment énorme entre les hommes et les femmes. في تونس عندنا 55% من les femmes في les universités scientifiques. Donc, vraiment, on peut dire qu'il y a une avance sur les autres. Mais quand même, la question se pose, elle est en tant qu'entrepreneuse, donc femme, est-ce que des difficultés, un homme ne veut pas rencontrer? Voilà, est-ce que un jugement à ce propos-là? Voilà. أنا بيرسونيلمون الحقيقة عمري في حياتي ما تعرضت لحتى مشكلة بارابور أنا فام وإلا أم dans le sens où je n'ai jamais vécu حاجة dans ce sens لا وين نقرأ لا وين en tant qu'entrepreneuse. Sinon بالعكس أنا je vois les choses autrement خاطر les femmes entrepreneuses ont beaucoup plus d'opportunités que les hommes dans le sens où il y a des programmes spécifiques pour les femmes, il y a des prix spécifiques pour les femmes, il y a des compétitions et des concours spécifiques pour les femmes, il y a des incubateurs spécifiques pour les femmes. Donc, je pense que c'est pas le cas en Tunisie de toutes les façons. Et je pense que, en fait, ils sont en train de faire ces initiatives-là et ces incubateurs et tout pour renforcer les femmes entrepreneuses et faire يخرجوا أكثر des femmes entrepreneuses في تونس pour équilibrer peut-être l'image de l'entrepreneuriat en Tunisie et faire voir les femmes à beaucoup de femmes entrepreneuses. Mais ça n'empêche, je pense, peut-être les femmes peut-être ils ne persévèrent pas de la même façon que les hommes. Voilà, je sais pas, mais je n'ai jamais rencontré un obstacle par rapport à ça. Et il y a beaucoup d'opportunités spécifiques pour les femmes entrepreneuses en Tunisie. Et je pense, Lisa, c'est un point, on doit vraiment, vraiment mettre en valeur. على خاطر احنا توا on est un pays en plein développement. Donc, l'essentiel est à l'étranger une bonne image de Tunis. Généralement, bon, généralement, c'est pas tout le temps, mais qui نقول Tunis ou le monde arabe en général, ما عندناش à l'étranger, ما فماش vraiment une image où on se dit femme برشا des jeunes entrepreneurs, etc. Bon, et là, je dis en général, peut-être c'est pas le cas. Donc, je pense il faut mettre ce point en valeur ou montrer au monde, vraiment en plus d'avoir beaucoup de start-up ou d'être très engagé le développement de la Tunisie. Femme une égalité, elle est vraiment ma femme presque حتى بلاد اللي عند une égalité à ce point. Donc je pense vraiment c'est un point qu'il faut mettre en valeur. Aux aides tant mieux, si vraiment les femmes elles ont le choix de fabriquer de monter leur propre projet, c'est vraiment un point très positif. صحيح donc en fait بالعكس les femmes tunisiennes ولا حتى الناس الكل معنا أنا ديما نحب je parle de tout le monde خاطر je sais que les Tunisiens وين ما يمشيوا الحقيقة بالعكس معروفين اني خدامه وفما une très bonne image de la Tunisie
في البال par rapport à l'entrepreneuriat spécifiquement. Donc, j'ai rencontré pas mal de personnes, que ce soit يعني international, let's say, خاطر Afrique, Europe, Amérique, الكل. Et je pense que vraiment عندنا image باهية على الآخر والحاجة الباهية اللي ديما توانسة خدامة dans le sens où مش juste يحكي وإلا they share ideas كهو إما زادة ils concrétisent les projets نتاعهم وكل. Ah, c'est vrai. Donc, Anna, je pense qu'il vraiment on doit encourager l'entrepreneuriat في تونس وزيدا vraiment les jeunes اللي parfois عندهم فكرة أما ils savent pas معناتها في مخهم c'est vraiment un projet هكا très compliqué où لازمهم يعملوا des très longues études ou حتى par exemple les développeurs de jeux vidéo voilà vraiment ils commencent très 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 jeunes c'est pas un truc que les vieux qui ont beaucoup d'expérience qui font ça vous aidez à développer des jeux vidéo ma famille je sais des bon je sais pas c'est pas toutes les universités ou à toutes les écoles qui vont apprendre ça donc vraiment il faut qui a une passion il faut essayer d'explorer cet univers-là. Par exemple, j'adore le ktib, j'écris tout le temps, donc j'explore ce milieu. Par exemple, bon, j'essaye vraiment d'élargir mes horizons. Avant, par exemple, je lisais كتب بالفرنسي ولا des auteurs français ou américains où vraiment je pensais pas qu'il y une telle diversité dans le كتيبة بالعربي مش بالعربي معناتها اللغة أما des Tunisiens اللي vraiment passionnés à la lecture ou يكتبوا ou vraiment leurs livres comme des livres tunisiens اللي sont des best-sellers في فرنسا donc vraiment il faut explorer Dim la passion qu'on a ou surtout essayer تحاول اللي تعمل un entourage ou مش كاين باش ils vont te donner leur point de vue voilà ils vont t'aider أما زيد vraiment il faut voir هكا حتى تعمل un stage passif ولا حاجة هكا il faut vraiment il faut pas laisser tomber voilà se dire c'est trop compliqué à ligne parce que vraiment les personnes اليوم vraiment qui sont des multimilliardaires ils ont réussi le projet نتاعهم ils sont quand ils ont commencé ils étaient personne vraiment Bacha était en décrochage scolaire mais il n'avait pas beaucoup ils n'ont pas fait par exemple Einstein il n'était pas très fort à l'école quand il a commencé, ou pourtant il a fait vraiment des avancées scientifiques incroyables, etc. Et je pense que c'est vraiment parce que qui autre les cours qui autre quand il rentre chez lui ou après les cours de maths, je suis sûre il يخدم مخه ويكتب يعمل في des calculs حتى نص ليل c'est un exemple pour dire que vraiment كي تحب حاجة il faut la faire à 100% مش معناتها تخدم jour et nuit أما تعمل vraiment un effort pour parce qu'à la fin كي تخدم كل يوم وتخدم البرزنتاسيون اللي تعملها vraiment à la fin باش يجيك فلوس باش يجيك la reconnaissance que tu devrais avoir donc voilà et c'était juste le message merci merci Salsabil donc pour ce premier يعيشك انا فرحانه برشا بالكلام اللي كنت تقول فيه على خاطر بالحق سي ابليكابل بالحق اتوتاج واللي كنت تحكي فيه ما هو جوست الصغار والا ما هو جوست يعني بالحق اللي تحكي فيه لازم يسمعوها الناس الكل
والحاجة أخرى اللي حبيت نزيدها على كلامك إنه n'hésitez pas de demander de l'aide. يعني راي ماهيش عيب ولا ماهيش حاجة خايبة لو فات اللي أنت tu demandes l'aide من عند عبد آخر اللي ينجم يكون plus expérimenté منك أنت وينجم يعاونك كل سوا بالحاجة الباهية ولا حتى بالكريتيك خاطر الكريتيك حتى هذيك تنجم تخليك تطور المشروع نتاعك والا من الإيدي نتاعك. دونك كيف اكسبلوري البوتنسيال نتاعكم اكسبلوري لي باسيون نتاعكم واذا كان عندكم حل ما كبشوا فيها وكملوا فيها للاخر على خاطر اي واحد كيلكو سوا لا باسيون نتاعو ولا كيلكو سوا الدومين نتاعو il peut entreprendre فيه وينجم يوصل لبعيد اذا كان vraiment il est passionné. On peut travailler jour et nuit إذا كان on est passionné mais bien sûr إذا كان مانيش passionné مانيش باش نجموا نعملوا حتى شيء وبالعكس باش نحسوا كل حاجة نعملوا فيها بالصفة علينا. دونك جو بارتاج على الآخر الكلام اللي قلته برافو اللي وصلت للماتوريتي اللي تخليك تحكي في الكلام هذا على خاطر بالحق ابليكابل للناس الكل. Merci.